Vel gert hér en enn og aftur geigaskoti og Valur grimmari, Valur vinnur boltan rosalega upplöða núna í sókninni og tal kemur Martin með þriggjastíða körfu. Þetta var risa stórt hjá honum. Þetta aðeins. Reyna finnst mér full erfiða hluti en ég fyrir hluti þrist og hann ekki. En skiptir Gúst inn á. Það ræður í það, hann sé ekki nú ánægð með þetta. Nei, tilfinningin hef fyrir þessu það, hann vill fá boltanum út af. Það eru komna með yfir 20 tapaða bolta núna á innan við 30 mínútum, það bara mjög stíft. Martin, hún með skotið og hún skorar 22 stig frá Önnu Martin. Hefur ekkert fyrir þessu, ekkert fyrir þessu. Góð vörð hér hjá Snæfelli og það vinna boltan mikil barátta ekki gefið eftir og hér sending sem að mislukkast og skotið fyrir utan þetta endar ofan í. Á Önnu sem að fyrir fingrið og þetta fort. Já. Kannski aldarlegu getið komið með smá lífi í þetta hérna fyrir þær. Martin. Og boltinn dansar á hverju hringum og Hildur Kjartansdóttir enn hún að taka frákast. Það vantar ekki hún að skila 5-12 fræði þætti. Það allir sem þetta sjá það. Það allslið núna, það í öll sóknarfrákust og að hirða gríðarlega mikið af þeim og gaman að sjá eftir hennar fjórðum hvað eru búin að... Martin, 24 stig hjá... Þetta mjög mjög enn frekar, Anna. Kemur upp skotið og það gengur gengur vel og það réttastir. Inn á Rössumarkvindi og þá það Anna sem að fyrir því skýðskotið setur það á farið. Gjöfinn hérna frá liðanum, kasta frá sér boltanum, hæri vinstri, en hérna kemur að... Og kemur mennum aftur upp í gjöfni, 6-6-6-6, Anna kemur á, það körfinn er fyrir stundum, hún fyrir upp í skotum og setur það, 6-6-6-6-6-6-6, þú erum hér með því orðni, þetta er það mér ekki enda með nýja vinnmannum, sem ekki sé alveg dómarar. Snæfellsvörninn gríðarlega sterk, ég gef ekki högsta á sér og þá Martin leita mikið til hennar og þetta fylla slysalegt